May istorya ko kaninyo, bala. Ambot kung sinong FW dya, mga Ilonggong karelate ka istorya ako ka dya. Pero wait lang, Mariteso, basi ang balon mo nagauba ko. May bayo ko ha. Naghalog lang gamay kayo daw, nagniwang-niwang ron ko ba? Yay! Balik ta sa istorya ko, bala. Raba lang magpuli ka halin sa abroad, bala. Nga may tupad bala, ikaw nga si Marites. Nga aga pa, kumanan nga nga nag-abot ka halin sa abroad. Bao aga pa, magpanaw-panaw, tapos may tubang balay nyo, garalabog ng liog, nakatanaw kami mo. Abot ko ano na ulat na, Colgate o kung chocolate. Di syempre ikaw, kay dyan rin sa may tubang balay mo, obvious. Gid kung itawgan mo lang, kaysa sa ichismis ka pa nga dabaw, ragid ka pa na pa, kay nag-abroad ron. Chay, kadto dya. May kape dya, may chocolate ho, kag may Colgate, kag may habon, pangadab. Okay, kamusta gamay, ba nagwapa, karunday. Ay, salamat, gid chay. Puli rin ta na. After one day, pagkatapos rin kayo isa ka adlaw, mga batian, mustpad balay mo, chismis, kagalibaw, ano man tong tao kanakan man, do kagaragmay man to. Ay, abi, kung nga nag-abroad rin, raka rin kwarta na, ura man gali, ano man tong kapigin tao na, kagamay man ka to nga botilya. Hoy, chay! Nadamdaman mo na ngayon ko bulig ni Montes kung magpanaw pa abroad, rora kagidig tao kanakan san piso. Tapos insa tulad nga do, gintawan karon gani imbes nga pasalamatan mo, bokrake pati mo reklamo, chismis mo pa ako. Ay, chay. Basi ga uli anon ron ti mo. Ga-expect ikaw nga rako itao ko, kay basi naisip mo, nga may utang pa ko kanimo, nga ginhuram ko, sa nag-abroad ako, bo, nalipati mo, chay, nga gipabayaan mo gani, ikaw nagtaliko, ikaw ginsara mo gani, portahan mo. Ay, nga, no, chay man, tinunto ito.